ГъайбикӀули саби МахӀячкъала. Салам, ахӀерти гьалмагъуни. ИшбархӀи январла 26 итни бархӀи саби. Даргала мезличил передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Чумал бархӀи гьалав бузерила архӀяличил Москвализив сайси Дагъиста бекӀ Рамазан ГӀябдулатипов Россияла президентличибси Дагъиста вакил Изумруд МухӀудиновачил ва МахӀячкъалала мэр Муса Мусаевличил Москвала правительстволизибси гьундурачибси зегъаличи хӀеруди бузахъуси центрлизи вякьун. Ил учреждениела руководитель Вадим Юрьевли Дагъистайзибадси делегацияличил гьуниваибси замана Москва шагьарла гьундурачир машинти дашнила тяхӀяр-кьяйдаличила дурусли буриб. Гьунибаънила замана илдани МахӀячкъалализир ва Каспийсклизир гьундурачир машинти дикнила тяхӀяр низамличи биркахънила, светофортани бузери къелгӀеббикнила, машинти тӀашиути мерани белгидирнила, видеола кумекличил хӀеруди бузахънила, машинтачир гечдирути духбачи хӀеруди кабилзахънила тяхӀяр-кьяйда пикридарибтири. Москва шагьарлизир гӀергъити кӀел дусла духӀнар видеокамераби кадизахънила гӀяхӀдешличирли гьундурачир кадикибти вехӀемцӀунала сабабти чедетаахъили ахтардидарес имканбикӀули саби. Илала дурабадра, машинти дикнила тяхӀяр буунти гӀякӀалавирнила гӀяхӀдешличибли 2014-ибил дуслизир шагьарла бюджетлизи 2 миллиард 800 миллион къуруш арцлара дучибтири. Арбякьунси дуслизир диалли, 12 миллиард къуруш арцла дучес имканбакӀиб. ГӀергъити 10 дуслизир шагьарлизибси автотранспортла кьадар 30 процентла имцӀабиубли биалра, вехӀемцӀуназибад адамти улхни 600 адамлара камбиубли саби. Нушани гьундурачиб башнила низам-кьяйда гӀяхӀдухъахъес багьандан хӀябал предложение гьаладирхьулра. Илди сари: видеокамераби дархьли кадилзахъни, гьундурачиб башнила схема пикрибарни, хасси журала транспорт башахъес гьунила бутӀа декӀарбарнира. Иличибли къалабаси кумекла машинти вехӀемцӀ кабикибси мерличи дашнила кьадар кӀинали имцӀабиубли саби, викӀи Москвализибси гьундурачир дашути машинтачи хӀеруди бузахъуси центрла руководитель Вадим Юрьев. Илгъуна бузериличил тянишбиубти саби Россияла президент Владимир Путин ва правительствола председатель Дмитрий Медведев. Гьундурачир дашути машинтачи хӀеруди бузахъути камераби нушачир бегӀла гӀяхӀтази халдирути сари. Масала, ца камерали низам-кьяйда дуунти 17 жура белгидирули сари. ХӀушала республикала тахшагьарлизибра илгъуна тяхӀяр бузес иънилизиб кумекбарес нуша мурталра хӀядуртира, викӀи Вадим Юрьев гьуниваънила замана. Сунела яргалис Дагъиста бекӀли центрла руководстволис чула шайзибад илгъуна кумекбарес хӀядурли биънилис халаси баркалла багьахъур. Бурес гӀягӀнибиркур, Москвализибси ил центрли хӀядурдарибти предложениеби МахӀячкъала шагьарлизиб бузуси транспортличи хӀеруди кабилзахънилис хьулчили диэс асубирар или. Илдала гӀяхӀдешличибли гьундурачиб башнилис халкьлис ва адамтас урехи хӀебирахънила аги гӀяхӀцадла къулайбиахъесра имканбикӀахъу. Январла 25-личив республикала поэзияла театрлизив Мурад Кажлаев «ГӀямруличила, музыкаличила, сунечила» бикӀуси документальный фильм чебаахъибсири. Ил чебаэс вякьунсири Дагъиста правительствола председательла цаибил заместитель Анатолий Карибовра. Илини республикала бургала шайзивад Мурад Кажлаев илгъуна машгьурси анцӀбукьличил мубараквариб ва илис гьаннала гӀергъира бузерилизир сархибдешуни, гӀяхӀси арадеш диубли дигниличила багьахъур. ХӀечилти нушала гьунибаълаби чинар, сегъуна анцӀбукьлизир детурхули диалра, ил мурталра байрам саби, викӀи Карибов. Нушани хӀу машгьурси композитор ва Советский Союзла халкьла артист сайлин ахъли кьиматлавирусира сайри. ХӀела бузерила гьуни санигӀятлис ва улкала культуралис марси виънила мисал саби. ХӀела гьарилра произведениели нушачи халаси асар бирули саби, буриб Анатолий Карибов Мурад Кажлаевличи дугьаизурли. Машгьурси композиторлис, Советский Союзла халкьла артистлис, балетлис, кинофильмабас ва спектакльтас делкӀунти музыкала авторлис багъишлабарибси фильм Мурад Кажлаев акӀубхӀейчирад 86 дус дикнилис хасбарили чебаахъибсири. «Алания» бикӀуси пачалихъла телерадиокомпанияли хӀядурбарибси ил кинола сценарист ва режиссер сайри Рафаэль Гаспарянц, оператор Михаил Немысский. Киноличи хӀербикӀес бакӀибтала гьалаб гъайбухъунтири кино хӀядурбарибти, сай композитор Мурад Кажлаев, илала гьалмагъуни ва барх бузутира. Рафаэль Гаспарянцли кино хӀядурбарес багьандан чули барибси хӀянчиличилара буриб. Сай Мурад Кажлаевли биалли, илгъуна кино хӀядурбарес ишхӀелла манзиллизиб гьамадли хӀебиъниличила, кинолизир пайдаладарибти материалти дунъяла цацадехӀти улкназирад, нушала улкала гьарилра мераначирад дучибтири или буриб. Юбилярли цалабикибтас халаси баркалла багьахъур сай акӀубси бархӀиличил мубаракварнилис. ШалгӀеббухъунси жумягӀ бархӀи Каспийсклизив Олимпиадала чемпионтас багъишлабарибси Сагал дусла шадлихъ бетерхур. Иличиб 2016-ибил дусла итогуни хӀясибли чемпионти бетаурти спортсменти, гӀяхӀтигъунти тренерти ва Дагъиста спортла федерацияла вакилти мубаракбарибтири. Балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибтири Дагъиста правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидовли, республикала бекӀла ва правительствола администрацияла руководитель Исмаил Эфендиевли, Дагъиста Халкьла Собраниела депутатунани, декӀар-декӀарти министерствобала вакилтани, республикала машгьурти тренертани ва спортсментанира. Республикала бекӀ Рамазан ГӀябдулатиповла шайзирад саламтала дугьбачил цалабикибтачи дугьаизурсири правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидов. ШалгӀеббухъунси дусла дуцӀрумла 31-ибти Олимпиадала хӀязанала дус сабри. Ил дуслизир Дагъиста спортсментани чула халати устадеш лерни сагадан чебаахъиб. Олимпиадала хӀязаначир илдани гӀяхӀти сархибдешуни диахъуб ва илди бикьрумили детаур нушала улкала кьуват сегъуна сабил, улкала халкь сагати чедибдешуначи сегъуна гьуцӀличил дурабулхъулил. Улкала президент Владимир Путиннира Кремльлизир спортсментас пачалихъла наградаби дедлугухӀели, Россияла спортсментала сархибдешунас ахъси кьимат бедибсири. Нушала Россия дунъяличиб машгьурбарибти спортсменти-ургаб дагъистанлантира лебтири. Илдазивад ца сайри ГӀябдурашид СагӀдуллаев, сунесра Россияла президентли шавгъат бедлугухӀели ахъси кьимат бедибси. Арбякьунси дуслизир нушала республикала спортсментани кӀел мургьила, ца арцла ва жармала 7 медаль сархибтири. Илдигъунти сархибдешлуми гьамадли диахъес вируси ахӀен. Гьарилра спортсмен дусмадли хӀядурвикӀуси сай сунела кьас бетерхахъес багьандан. ИшбархӀи иша цалабикибти лебилра спортсменти ва тренерти чула баркьудила гьарли-марти устни, ВатӀанна патриотуни саби. Нушани пахрубирулра вегӀлара хӀурматчерти детаурти Олимпиадала хӀязаначир чедибдешуни сархибтачи, или буриб ГӀябдусамад ХӀямидовли. Илала гӀергъи чула сархибдешуначибли декӀарбухъунти спортсменти ва илдала насихӀятчиби шабагъатлабирнила балбуцра бетерхурсири. Нушала регионнизиб спорт гьалабяхӀ башахънилизи халаси пай кабихьни багьандан, Дагъиста правительствола председатель, республикала азадли мушулбашнила федерацияла президент ГӀябдусамад ХӀямидов Дагъиста спортла министерствола хасси кубокличил шабагъатлавариб. Чумал бархӀи гьалаб Дагъиста печатла ва информациябала министр Бурлият Токбулатовани ил кьялилизиб бузути хӀянчизарти Россияла печатла бархӀиличил мубаракбарибтири. Нушала манзиллизиб ил сунезиб бахъал адамти бузуси журналистикала кьяли саби. Ил санигӀят бузахъули саби печатла кьяйдали электронный газетаби ва журналти дурайутанира. Иш манзиллизиб интернетлизир политикала, жамигӀятла, гӀилмула ва публицистикала изданияби дахъал сари. Гьанна ил байрамличил газетала хӀянчизартицун ахӀенну, багьахъниби хӀядурдирнилизиб ва илди тӀинтӀдирнилизиб бузутира мубаракбирули саби. Нушала республика халкьлизи мягӀни-хӀял далахъути гӀягӀниахълуми дахъал лерси регионнизира халбируси саби. Лер республикализир печатла 168 ва электронный 184 изданияби, информациябала кӀел агентствора. Дагъиста халкьанала мезаначил дурадулхъули сари 13 газета, кӀел журнал, бузули саби миллатла телевидение ва радио. Дагъиста Республикала халкьлизи мягӀни-хӀял далахъути гӀягӀниахълуми, илди нушала пачалихъла политикала бузерила ца жура сари. Ил кьялилизиб бузути хӀянчизартала гьалар халати жавабкардешра лерти сари. Гьарилра адамличи сегъуна-биалра багьахъни биахъни, республикализибси бекӀахъудила экономикала агиличил, пачалихъла органтала бузериличил тянишбирни, ил саби журналистунала гьала тӀашбизурси бекӀсигъуна масъалара. Печатла бархӀи лебтасалра бархси байрам саби. Ил бархӀиличи республикала халкьлизи мягӀни-хӀял далахъути гӀягӀниахълумала хӀянчизарти халаси хӀядурдешличил гъамбикӀули саби. Чус гьалаб бузули калунти чумал наслула адамтала гӀяхӀтигъунти гӀядатуни мяхӀкамдирули, республикала журналистунани халкьлизи мягӀни-хӀял далахънила баркьудилизи халаси пай кабирхьули саби. Россияла печатьла бархӀи январла 23-личиб дурабуркӀни бархбасунси саби Россиялизиб Пётр Цаибилла буйрухъ хӀясибли «Ведомости» бикӀуси газета ил бархӀи дурабухъниличил бархбасунси багьандан. 1997-ибил дусла гӀергъи Россияла печатьла бархӀи майла 5-личиб бирусири, «Правда» газета ил бархӀи дураибси сабхӀели. 1991-ибил дусла Россияла Федерацияла Верховный Советла Президиумла декабрьла 28-личибадси хӀукму хӀясибли, печатьла бархӀи январла 23-личиб «Ведомости» газета дурабухъниличил бархбасахъи дурабуркӀули саби. Буйнакский районна УбяхӀ Къазанишла шилизиб шин учидирхъуси къую бирнила хӀянчи 2017-ибил дуслизир ахирличи дикахъес чебаахъили саби. Ил объект бирнила хӀянчи 2015-ибил дуслизир дехӀдихьибтири. Гьаланачиб ил къуюлизи учидирхъути шин районна хъуми шинни иркнилис хасдирес чебаахъибсири. Аммаки дужути шин камли диъни багьандан, ил къуюлизи учидирхъути шин умути диахъес ибси хӀукму кьабулбарибсири. ИшбархӀилис проект хӀясибли къуюлизи 38 000 кубометр шинна учидирхъули сари. Иличибли УбяхӀ Къазанишла, Бугленна ва Атлан аулла халкь дужути шинничил гӀеббуцес имканбикӀули саби. Цазаманализир районнизир гӀурра кӀел гьатӀи шин дихӀути гӀекӀибти меранира дирули сари. 500 кубометр умути шинна дихӀуси къую чесагабирули саби Атлан аулла шилизибра. Илдигъунти хӀянчи ишдуслизир ахирличи диахъниличил Буйнакский районна дахъал шимала халкь дужути шинничил гӀеббуцес имканбикӀур. Гьанна нушала ва дурала улкназирти чумал багьахъниличи лехӀдизирая. ЖагӀял Москвализиб Россияла ва Молдавияла президентуни Владимир Путин ва Игорь Додон гьунибиути саби. Иличила балахъули саби Кремльла сайтлизибад. Балахъни хӀясибли, Игорь Додон Москвализив гӀяхӀладли кавлуси сай январла 26-личивад 28-личи бикайчи. ЖагӀял биалли, кӀелра улкала ургала ихтилатуни детурхути сари чучилра кӀелра улкала ургар вачарла ва экономикала, культурала ва барсур кумекбирнила шайчиб бархбас бузахънила черкадти. Илала дурарад, кӀелра улкнала бургани ишбархӀилизир дебали мягӀничерли детаурти Приднестровьелизибси аги гьунчибиркахънила масъалара пикрибарили бирар. ИшбархӀи савли Къиргъизияла тахшагьар Бишкекла дуба-карчӀализирти дачабала чебкад шалгӀеббулхъуси замана Боинг 747 журала Турцияла компанияла духби гечдируси самолет бехъубсири. Иличибли 37 адам алхи саби. Илдазибад имцӀатигъунти дачабазиб хӀербирути адамти саби. Илди алхунти саби самолет дачабазирти юртанала чебкад арцурси замана кабикили, юртани къярддиъни сабабли. Лерти баянти хӀясибли, самолетла экипажла ца член мицӀирли кали сай. ХӀуша лехӀдизурли гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани, Сания Чапиевани, режиссер Роза Муртузалиева.